Ang challenge natin ngayon ay All About Philippines Challenge, okay? Okay! Panalo ng 100 pesos. Makinig. Aika. Heart of the Philippines. Heart of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Kahit saan sa Pilipinas, sagot. Hindi alam daw, ikaw. Manghula kayo, magsagot kayo. Ala? Iloilo, mali. Ikaw. 5, 4. NCR. Ikaw. Kasi? Taga Marinduque nga pala to. Tama, okay. Next. Shopping capital of the Philippines. Shopping capital of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Manghula kayo. 0. Sagot. Benguet. Benguet, mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Manghula. Di alam. Ikaw. Metro Manila. Mali. Metro Manila. Di lahat mo? Mali. Ikaw. Your Honor, Taytay. Taytay, mali. Oh, Changi. Ikaw. Batangas, mali. Quiapo, mali. Batang. Mali. Ikaw. Leyte. Leyte, mali. Layo. Ikaw. Quezon. Quezon, mali. Angel. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Kahit ano. Ano? Ikaw. 5. Divisoria. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pasay, mali. Ang tama sagot ay Mandaluyong. Oh. Next to, nala. Shoe capital of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0. Palawan. Tagaytay, mali. Shoe capital of the Philippines. Marikina. Tama. Next. The Philippine flag capital. The Philippine flag capital. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bagong bayan. Mali. Davao, mali. Cebu. Antipolo, mali. Palawan, mali. Ikaw. Taytay, mali. 5, 4, 3, 2, Tagaytay, mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Wala na. Mali na. Hindi alam. Palasyo daw. Sa Malacanang. Malacanang, mali. Ikaw. 5, 4. Ano? Sa ano? Mali. Manila. Mali. Zambales. Ang layo. Ikaw. Maika. Hindi alam. Ang tama sagot ay Imus. Sa Imus. Sa pag-aaral na hindi kayo nag-aral. 2 weeks yung sinabi sa inyo ha na mag-aaral kayo niyan. Yan. Tuloy. Yan. Yung mga hindi makakasagot dyan, alam na this. Okay. Province with the most number of barangays. Province with the most number of barangays. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Quezon Province. Mali. Ikaw. 5. Mali. 5, 4, 3. Pangasinan. Mali. Ikaw. Box. 5. Ano? Cavite. Mali. 5. Mali. Ikaw. 5, 4. Mali. Tarlac. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Angel, sagot. Di ka pa nasagot kanina. Wala kanina. Sagot. Tinawanan lang ako. Ikaw, ano? Chris. Iloilo. Tama. Iloilo. Tama. Next. Madali lang to. Diving and shipping capital. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mali. Ikaw. Siargao. Mali. Siargao. Hindi yung diving. Ikaw. Surfing yun eh. 5. Mali. Pangasinan. Batangas. Tama si Maika. Nag-aaral si Maika. Next. Largest city in the Philippines. 5, 4, 3, 2,
Marinduque, mali. Marinduque. Ikaw. Quezon. Mali. Wala akong ano. Ikaw. 5, 4, 3, Quezon Province. Mali, Quezon Province. Mali. Palawan. Ay, Mali, ikaw. 5. Mali, Pangasinan. Palawan. Mali, Palawan. Largest city in the Philippines. 5, 4, ha? Tagig. Cavite. Cavite, mali, Cavite. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Loading si Angel. Ikaw. 5, 4, 3, 3, NCR nila. NCR, mali. Incest. Go. 5, 4, 3, 2, 1. Manila, mali. Tarlac. Tarlac, mali. Davao. Davao, tama. Tama, sa Divina, Davao. Next. Oldest city in the Philippines. Oldest city. Aklan. Mali, Aklan. Mali. Ikaw. Antipolo. Mali. Ikaw. Oldest city in the Philippines. Laguna. Mali. Cebu, tama, Cebu. City of Smiles. City of Smiles. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Antipolo. Mali ang City of Smiles, Antipolo. Mali. Smile. City of Smiles. Ikaw. Ka. City of Smile muna dyan. City of Smiles. 5, 4. Sambuanga. May tama ka. Mali. Ikaw. City of Smiles. Giningita lang ako na Angel, oh. 5. Cotabato. Mali. City of Smiles. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Tarlac, mali. Ikaw. City of Smiles. 5, 4, 3, 2. Ano? Quezon, mali. Ikaw, Nala. Bacoor, mali. Bacoor. Ikaw, Divina, last kay Divina. Kanina pa last pala kay ano? Last pala kay Ron. 5, 4, 3, 2. Bacolod, tama. Galing na Divina. Next. Summer capital of the Philippines. Ay, alam niya ano. Ay, siyempre. Isa pa. City of Pines. 5, 4. City of Pines. 5, 4, 3. Ano? Tutukan? Hindi, tutukan yun. City of Pines. City of Pines. 5, 4. Ano? Di alam. Ikaw. Boracay, mali. City of Pines. Antipolo, mali. May Pines ba doon? City of Pines. Di alam. Baguio City. Tama. Baguio. Strawberry yun eh. Alamay, capital of the Philippines. Alamay, capital of the Philippines. 5. Ano? Tama, di ko alam. Ikaw. Alamay, capital of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hindi alam. Ikaw. Kalamay, capital of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Taytay, mali. Ikaw. Kalamay, capital of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Tagaytay, mali. Tawi-tawi, mali. Ikaw. Ano? Bicol, mali. Bohol, tama, Bohol. Galing na may ka. City in the sky. City in the sky. Mali. Malapit lang. Ikaw. Pasay, mali. Taytay, mali. Malayo yun. Ikaw. Hindi alam. Ikaw. Ano? 5, 4. City in the sky. 4, 3. Malapit tayo. 2. Antipolo. Ano? Antipolo. Tama. Salad bowl of the Philippines. Salad bowl of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Baguio, hindi. Mali. Salad bowl of the Philippines. 5, 4, 3, 2,
2, 1, 0. Salad bowl of the Philippines. Oh, sagot na. Macaroni. Ano? Jacket. Ano? Jacket? Ano jacket? Ikaw. Mali, Tagaytay, ikaw. Salad bowl of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, Alam ko na. 0. Sagot. Banawe, mali, Banawe. Ano? Bohol, mali. Ay, kulang siya. Hindi ba nawe? Ikaw. Ikaw. 5, 4, Kulang. 3, 2. Oh, Benguet, tama. Ang galing ni Maika. Tama, Benguet. Ang galing ni Maika. Makinig. Manila's gateway to the north. Manila's gateway to the north. Papuntan namin. 5, 4, 3, 2. Pamuntang lang. Ano yung North Cemetery? 3, 2, 1, 0. Di alam. Di alam. Ikaw. Luzon. Luzon nga yun. Part ng Luzon. Luzon. 5, 4. Tagaytay, mali. Ikaw. Sagot. Laguna. Manila's gateway to the north. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Run to the nearest short. Ano? Sagot. Hindi alam. Palawan. Ikaw. Okay. 5, 4, 3, 2. Hindi alam mo. Manila's gateway to the north. Manila's gateway to the north. 5, 4, 3, 2, 1, 2. Ala? Bambang? Ano bambang? Tagig lang yan, bambang. Huwag ka maniwala kay JB. Manila's gateway to the north. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Batangas. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alam ko na. Ikaw. Ano? Bulacan. Tama. Bulacan. Bangus, capital of the Philippines. Bangus, capital of the Philippines. Bangus, capital of the Philippines. Ha? Lipa? Mali. Hindi alam, di alam. Next. Ikaw. 5, 4. Hindi alam, Your Honor. Hindi alam. Ikaw. Siya nga di alam, syempre ako din. Nag-aral yun, hindi pa na alam ng ikaw. Ano? Mali. Ikaw. Laguna. Mali. Ikaw. Batangas boy, Batangas. Ikaw. Hindi alam. Ikaw. Hula-hula na lang. Ikaw, baka mula mo. 5, 4. Dagupan. Ano? Ano yun? Dagupan. Dagupan. Tama. We? Tama. Tama. Next. Largest province in the Philippines. 5, 4. Mali. Ay, alam ko yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Next. 5, 4, 3. Ala? Palawan. Tama, Palawan. Last one. Salt making capital of the Philippines. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Ano? Laguna, mali. Tarlac, mali. 5, 4, 3. Ano? Tama, Pangasinan. Bye-bye na. Bye-bye.